Aijja añára structure part 62 mazé saiyúm de, endilla uggwá hotá no hoiya, añáttun English cíkibar issá asé. Añáttun homework inoré raitor hána háibar age goríbar issá asé. Otóba añáttun bazarot zaibar issá asé. Tóile aijja añára part 62 mazé añára structure ibáre saiyúm. Hás gorí daily life or mazé becá beci házot táiye structure in. Tóile añára bec hotá no barai, añára video ibáre cúru gorí. Ar video zodi hono hañsé mocce dekíle, mane video or fozonto saibálla cúru gorí diba. Tóile sai structure óilde subject plus intend to plus verb one. Subject homodde dekíle s aibó diriya, verb one s. Tóile intend to mane óilde, mane ze hono ekkán goríbolla issá, mone hon, yíanoré buzá diriya. Mone goró añáttu English cíkito issá asé, mane acá asé, acáre buzá diriya. Tóile añára íba loi hoiggwá example sentence ore sai. Sai number 1 mazé hoódde, I intend to finish my homework before dinner. Raitor hána háibar age añáttun homework ore, añár homework ore finish goríbar issá asé. Acá asé en hoódde. I intend to finish my homework. Añáttu añár homework ore finish goríbolla acá asé before dinner. Raitor hána háibar age. Tóile yárfor añára 2 nombor mazé sai. 2 nombor mazé hoódde, she intends to travel to the beach next summer. Dekóne intends mazé s aiccé de, kiyá subject hom de tóile. She intends to travel to the beach next summer. Tóile híbattún issá asé musáfir goríbolla, travel goríbolla beach or mazé next summer. Next aiyédde horainna híbattún beach or mazé mane travel goríbolla, musáfir goríbolla issá asé en hoódde. Tóile 3 nombor mazé sai, we intend to start the meeting at 3 p.m. We intend to start the meeting. Añáttun meeting mane 3ta, duijja 3ta baze cúru goríbar issá asé. We intend to start. Añáttun cúru goríbar issá asé the meeting, meeting ore at 3 p.m. Mane duijja 3ta baze meeting ore cúru goríbar issá asé, acá asé en hoódde. Tóile 4 nombor mazé sai, they intend to open a new store in the city. They intend to open a new store. Hítarattún ekkán notun gudam, store kúlibolla, mane gudam kúlibolla issá asé in the city, town or mazé. Tóile town or mazé hítarattún gudam, mane ekkán store kúlibolla, gudam kúlibolla issá asé en hoódde. Tóile 5 nombor mazé sai, he intends to learn how to play football this year. He intends to learn, hítarattú cíkibar issá asé. Keéngoríyoré football kéla de yían this year. E bosór mane hítarattún keéngoríyoré football kéla de híyan cíkibar issá asé en hoódde. Tóile yárfor añára 6 nombor mazé sai, I intend to call my friend this evening. I intend to call my friend. Mane añáttun añár bondúre ki goríbar? Call goríbar issá asé this evening, e azinna. Tóile intend to mane óilde ze hono ekkán mane issáre buzá, mane ze hono ekkán goríbar acá yíanoré hoó diriya. Tóile yárfor añára nombor 7 mazé sai. She intends to visit her grandparents this weekend. She intends to visit her grandparents. Híbattún mane híbar dada dadiré visit goríbar ki asé, beraitó zaibar issá asé this weekend. E sópta céce mikká híbattún mane híbar dada dadiré visit goríbar acá asé hén hoódde. Tóile yárfor añára nombor 8 or mazé sai. Nombor 8 or mazé hoódde, we intend to improve our customer service. We intend to improve. Añárattún torki goríbar issá asé. Añárar customer or service, mane ze hono duanor service no táke né, customer service. Mone goró online mane marketing gorér, tóile endilla customer bec aiyé fán gorí gorí. Tóile añárattún customer service mane ki goríbar, torki goríbar issá asé en hoódde. Acá gorí buzí faijjó bóliyoré. See you next video.